На Оддзелєню за руски язик и литературу обезпечени пейц буджетски и 10 места за студентох котри би ше сами финансовали. На журналистики єст 40 места на буджету и ище 30 места за самофинансованє. З надпомнуцом же студенти маю право покладац испит за упис и провадзиц преподаваня и на мацеринским язику. Професор на Оддзелєню за русинистику, доктор Михайло Фейса, потолковал же им значни квалитет студентох и же у другим термину обчекую вецей заинтересованих. Два-три особи з нами бешедовали у тим першим року же би мали даяке друге жаданє. Та зме их ми унапрямели же гад исце пробуйце даяке єдно друге жаданє, а тото постої септемберски рок, кед ше знова нам явя и ми вше так очекуєме же кельо маме прияти у першим примацим року, у другим будземе мац дупло тельо. Та ми очекуєме да тройо, штверо, а ту нє важнєйше анї число, наглашуєм, важнєйши квалитет и же би вони знали, уж мали добре предзнанє, нє же би зме уписали, може буц и осем, як зме лонї уписали, та нам остали штверо або пецеро. Бо важнєйше заш лєм квалитет. За студентох хтори нє упишу жадани напрям, иснує и други уписни термин. Прияви за испит ше придаваю 1. и 2. септембра, а испит ше будзе покладац 3. и 4. септембра.